Джызӕлы скъоладзаутӕ та сӕмбӕлдысты ӕндӕр къуылымпыдзинадыл. Цӕмӕй уроктӕм бахауой, уый тыххӕй сӕ хъӕуы арф дзыхъхъы сӕрты бахизын нарӕг хъӕдын хидыл. Уый та уымӕн, ӕмӕ скъолайы цурты цы газы хӕтӕлтӕ цӕуы, бӕрнон кусджытӕ уыдон ивынмӕ бавнӕлдтой. Ныййарджытӕ ӕмӕ ахуыргӕнджытӕ мӕты бацыдысты, тӕрсынц сывӕллӕттӕн. Куыстытӕ зымӕгмӕ цӕмӕн ӕрхастой ӕмӕ сывӕллӕтты ӕдасдзинадыл цӕуыннӕ батыхстысты, уый базонын сфӕнд кодта не сфӕлдыстадон къорд. Джызӕлы дыккӕгӕм скъолайы ахуырдзаутӕ зонындзинӕдтӕм бӕргӕ тырнынц, фӕлӕ къуылымпытимӕ. Скъоламӕ фӕндаг у пырхытӕ. Дзыхъхъытӕ ӕмӕ къуыппытыл цӕуынӕй уӕлдай ма скъолайы кӕртмӕ къуындӕг хъӕдын бахизӕныл бацӕуын хъӕуы. Уыимӕ ма тӕссаг у ӕдасдзинадӕн, уӕлдайдӕр сывӕллӕттӕн. Ныййарджытӕ ӕмӕ ахуыргӕнджытӕ фӕдис кӕнынц, ай цы хабар у, зӕгъгӕ. Мӕ зӕрдӕ хсайы мӕ сывӕллӕттӕм, скъоламӕ куы фӕцӕуынц, йе рфыццӕгӕм кълас сывӕллоны, чи йын цы зоны, кӕд куы сбыра мӕ къуыпмӕ, мӕ уырдыгӕй куы рахауа, уӕд мах аххос дӕр дзы уыдзӕни, нӕ фӕкастӕ сывӕллонмӕ, зӕгъгӕ. Джызӕлы газы хӕтӕлтӕ заууатмӕ раджы ӕрцыдысты. Дыууӕ къуырийы размӕ сӕ ивын райдыдтой. Газы службӕйы кусджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй ацы хӕтӕлтӕ домӕнтӕн дзуапп рагӕй нал дӕттынц, базӕронд сты. Афойнадыл ивд куы нӕ рцӕуой, уӕд исты бӕллӕхмӕ расайдзысты. Сӕрды цӕуыннӕ кодтой ацы куыстытӕ, афтӕ сӕ куы бафарстам, уӕд нын дзуапп нӕ радтой, ома, дам, нӕм хъӕугӕ гӕххӕттытӕ нӕ уыд. Уӕдӕ дзы быру куыстытӕ куы райдыдтой, уӕд чи сывӕрдтаид, уый дӕр нӕ разынд. Уымӕй уӕлдай ма скъолайы цур дӕр. Куыстытӕ куыд ӕххӕстгонд цӕуынц, уымӕ нӕ цӕст дарӕм. Ӕдасдзинады домӕнтӕм дзуапп дӕтты ӕви нӕ, уый та у куыстуат Авторемтехы бӕрны. Хӕтӕлтӕ чи ивы, уыцы куыстуаты разамынд скъоламӕ бахизӕны адӕймаджы бӕрзӕндӕн дзыхъхъытӕ кӕй ис, уый сывӕллӕттӕн ӕппындӕр тӕссаг хъуыддагыл нӕ банымадта. Не сфӕлдыстадон къорд цалынмӕ скъолайы раз уыд, уӕдмӕ дзы уайтагъд сӕрмагонд лент айвӕзтой. Хӕтӕлтӕ ӕрмӕст скъолайы раз нӕ ивынц. Цалцӕггӕнӕн куыстытӕ Джызӕлы цалдӕр уынджы цӕуынц. Хӕтӕлтӕ чи ивы, уыцы куыстуат адӕммӕ сиды, цӕмӕй гыццыл къуылымпыдзинӕдтӕн бабыхсой. Сӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ цалцӕггӕнӕн куыстытӕ тагъд рӕстӕджы фӕуыдзысты. Гӕнӕн ис ӕмӕ газ хӕдзӕрттӕм ӕхгӕд ӕрцӕуа. Горӕт ӕмӕ горӕтгӕрон районты куыстуӕттӕ дӕр нын баххуыс кӕндзысты, цӕмӕй куыстуӕтты хӕстӕгдӕр рӕстӕг баххӕст кӕнӕм. Джызӕлы цӕрджытӕн ма сӕ бон цы у, ӕрмӕст ӕнхъӕлмӕ кӕсын. Ныфс сӕ ис, куыстытӕ кӕй фӕуыдзысты, тагъд зымӕг ралӕудзӕн. Гогаты Марат, Плиты Хетӕг, Игорь Войцеховский, Габуаты Артур, Ирыстоны хабӕрттӕ.